Ano? Letter M. Letter M. Kanan? Ano ba yan? Ba't ang liit naman ng M mo? Big M. Oh, small M. Anak, small M. Pero wag naman sobrang liit. Ayusin mo yung M mo. Oh, N. N. Kanan? Oh, paano ba yung N? Ganito. Yan. Oh. Dali. N ito. Alam mo yung N? Okay na. Oo. N. Small N. Pwede na yun. Hindi. May cut. Hindi, tama lang yun. Mali. Baligtad nga yan eh. Yung tama yung ginawa mo kanina. Saan? Pag ganun. Pag ganyan. Oh, mali na naman. Ulit-ulit kasi eh. Tama na nga yung ginawa mo kanina. O yan, pag ganyan kasi. Oh, yan. Yan ang N. Small N. Oh, letter O. Letter O. Dito letter O. Oo. Letter O. Letter P. Letter P. Small P. Letter P. Ayusin mo naman yung P. Liyo pa mo ng konti. Konti lang. Yan. O, P, Q. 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 Oh, small Q. Paano? Oh. Ano? Parang ganyan din, pero pag ano naman. Ba, ganyan, tapos pag ano. Ano? Tapos? Pag ganyan, tapos pag ano. Uy, hindi na. Okay na yan. Ganyan lang. Mali. Kasi pag ganito yan ako, parang letter A na yan eh. Yan. Yan. Ayun! Galing! R. R. O, small R. Ano S. parang lady? Ito. O, sa Rance na. Si Rancy Sadie. O, letter S. Letter S. Small S. Letter S. O, letter T. Letter T. Small T. Letter T. Bali. Baliktad na naman. Ba't palaging baliktad yung sulat mo? O, ayusin mo. Baka mo ng konti yan. Yan. T-U. U. U. Ba't kasi parang ano yun? Ayusin mo yung malaking U. O, sobra naman. Laki. U. Yung ayos lang. Yung ayos lang, yung katulad lang ng ganyan, no? Dali na U. Saan? Yan. Small U. U. Tapos ka doon. Ba't ganyan? U. U. Pag ganun. Ganyan lang. Yan. O, let U Tapos B. baliktad to. Hindi yan baliktad. Pero sila. Mama. Hindi. O, pero pwedeng ganun. O, dali na. B. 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 B is in victory. B. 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 Ganun na B. U, B. U. B. Oo. Paano ba yung B? Pag ganun na B. Hindi ko alam. Hindi mo alam. Hindi pa kasi tinuturo sa teacher eh. B. O, small B. O, W. W. Small W. O. Double X. X. Dandahan lang. Y. Z. Y muna. Small Y. Z. T. Right. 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 Small Z. Right. Kasi right. Right. Yan. Very good. Ang galing niya, hindi. Galing, Ailey. Sige.